Naaiv se yie ganh fiev daaih 1399. Matv^taai fiev nyei kuv fienx, biux mengh waac. Matv^taai fiev nyei fienx, kuv fienx. Matv^taai fiev bun mbuo hiuv duqv Yesu se dongh Tin-Hungh laengz paaiv daaih wuov dauh Njoux Ziouv, dongh zinh ndaangc yiem Loz-Ngaengc Waac Sou Tin-Hungh laengz paaiv dauh Njoux Ziouv daaih njoux ninh nyei mienh, se dongh Yesu Giduc. Yesu cuotv seix maaih daaih benx dauh Yiutai Mienh. Mv baac naaiv kuv fienx se maiv zeiz weic Yiutai Mienh hnangv, se weic lungh ndiev maanc mienh. Matv^taai gorngv muonc Yesu nyei douh zong caux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc. Ninh yaac gorngv Yesu jiex wuom nyei leiz nqa'haav yiem wuov deic-bung-huaang zuqc Saadaan seix. Matv^taai aengx gorngv Yesu yiem Gaa^li^li Saengv zunh doz njaaux mienh, zorc mienh nyei baengc. Setv mueiz fiev Yesu yiem Gaa^li^li njiec taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Yaac gorngv Yesu maiv gaengh daic wuov norm leiz-baaix gu'nyuoz cuotv daaih nyei sic. Ninh yaac gorngv muonc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nqa'haav aengx nangh daaih nyei jauv. Naaiv buonv Matv^taai fiev nyei kuv fienx bun mbuo hiuv duqv Yesu zoux domh fin-saeng. Ninh maaih Tin-Hungh nyei hatc maaz porv mengh Tin-Hungh nyei leiz-latc yaac njaaux mienh hiuv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh hnangv haaix nor. Yesu njaaux nyei waac bun nqoi zoux jaa-ginc. Da'yietv, ninh yiem mbong zunh doz njaaux mienh dongh duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyei mienh hnangv haaix nor. Da'cietv zaang. Da'nyeic, Yesu paaiv ninh nyei 12 dauh sai-gorx mingh zunh kuv fienx. Da'10 zaang, da'3 zaang, Yesu gorngv, da'3, Yesu gorngv, Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei waac-beiv. 13 zaang. Da'feix, Yesu gorngv, haaix dauh oix zoux ninh nyei sai-gorx oix zuqc hnangv haaix nor. 18 zaang. Da'hmz, naaiv norm lungh ndiev nyei hnoi-nyieqc oix jiex Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc oix taux. 24 zaang, 25 zaang. Dongh deix waac gorngv. 24 zaang caux 25 zaang borqv jiex naaiv. Sou gorngv Da'yietv zaang da'yietv yiemc, da'nyeic zaang 23 yiemc. Yesu Giduc nyei douh zong caux Yesu cuotv seix nyei jauv. Da'faam zaang da'yietv yiemc, 12 yiemc. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han zoux nyei gong. Da'faam zaang 13 yiemc, da'feix zaang 11 yiemc. Yesu jiex wuom nyei leiz yaac zuqc Saadaan seix. Da'feix zaang 12 yiemc, 18 zaang 35 yiemc. Yesu yiem Gaa^li^li Saengv zoux gong. 19 zaang da'yietv yiemc, da'nyeic zaang 34 yiemc. Yesu yiem Gaa^li^li Saengv njiec taux Ye^lu^saa^lem Zingh. 21 zaang da'yietv yiemc, 27 zaang 66 yiemc. Yesu maiv gaengh daic wuov norm leiz-baaix. 28 zaang da'yietv yiemc, da'nyeic yiemc. Yesu nangh daaih yaac hinc cuotv bun mienh buatc. Naaiv se siang Ging-Sou, wuov Yesu cuotv seix nyei jauv-louc yiem naaiv. Liuz naaiv se biux mengh waac oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.